Helo, Morfydd ydw i a dwi'n dwlu coginio. Dwi am ddangos i chi heddiw sut i wneud brownies siocled pasg. I ddechrau mae da ni menyn hallt, caster sugar. Dwi'n gwybod yn eich bod lot fyna, ond bydd yn werth yn y diwedd. Wedi cymysgu cocoa powder, espresso powder, blawd plaen, 6 wy siocled, a wedyn palen ac yna chocolate chips hefyd. Y cam cyntaf yw i feddalu'r menyn tan bod popeth yn toddi. Dwi jyst yn mynd i arllwys mewn i'r bowlen, fan hyn. Gadewch i'r menyn oeri am tua 5 munud achos mae'r cymysgedd yn gallu gwahanu os yn rhy boeth. Cam nesaf yw i roi'r cocoa powder a'r powder espresso mewn. A chi eisiau cymysgiad tan mae fe'n creu rhyw fath o paste eitha trwchus a bod dim lympiau yng ngwaelod y bowlen hefyd. Mae'r paste yn eitha smooth ac yn gwy. Nesaf, dwi'n mynd i adio'r siwgr a'r wyau, ond mewn batch o 3. Fel chi'n gallu gweld, mae'r cymysgedd yn tewhau nawr. A cymysgu popeth pan bod dim byd ar y gwaelod. A fel chi'n gallu gweld, mae'r cymysgedd yn rili trwchus a gwy. Yr cam nesaf yw i adio'r blawd plaen i'r gymysgedd. Wedyn, adio'r chocolate chips gwyn a llaeth i fewn i'r gymysgedd tan bod popeth yn cael ei gymysgu'n iawn. Chi'n gallu gweld pa mor drwchus yw'r cymysgedd na, so mae'n tym bach o workout, ond bydd y werth yn y diwedd. A wedyn y cam olaf, un llwy de o halen a'i gymysgu. Y cam nesaf yw i'r uro'r trei gyda'r menyn. Dwi am ledaenu'r gymysgedd ar y trei. Os rwy'n eisiau llunion? Mae mor drwchus. Mae'n edrych yn neis. Dwi'n credu mae rhain yn mynd i fod yn really indulgent. Rhowch y cyllell mewn dŵr berwedig. Mae hwn yn wneud y siocled yn haws i dorri trwyddo. Dwi am roi'r wyau siocled i fewn i'r gymysgedd fel hyn. Felly unwaith maen nhw'n coginio, byd nhw'n cael eu toddi i fewn i'r gymysgedd siocled. Ond maen nhw yn gwy iawn fel chi'n gallu gweld. Dwi am roi rhain mewn i'r ffwrn am 170 gradd a tua 25 munud tan bod yr top wedi coginio ac yn fwy crunchy. Mae'n amser i dynnu'r brownies mas o'r ffwrn. Dyma nhw, maen nhw'n edrych yn hyfryd. Mae'r wyau siocled wedi meddalu i fewn i'r gymysgedd. Brownies ar gyfer y Pasg. Os ydych chi moyn dilyn neu gwybod mwy am reseitiau blasus, dilynwch fi ar Instagram @morflasus. Pasg hapus!